Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sabi'u wal ishrun an Ikrimah maula bin Abbas. Al-hadisu utawi hadis as-sabi'u kang kaping 7 wal ishruna lan 20 iku an Ikrimah saking Ikrimah maula bin Abbasin kang dadi pamerdekane Imam Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Qala dawuh sapa Ikrimah, qala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idza kana ing dalem nalikane tinemu apa yaumul kiamati dina kiamat, sadaroh moko nutupi sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala baina abdin ing dalam antarane kaula wa baina kullin nasih lan antarane saben-saben menungso, fayadfa'u moko nuli aweh sapa Allah ilaihi maring abdin kitab hasanatihi ing kitab piro-piro kebagusane abdin, fayakra'uhu moko nuli maca sapa abdin ing kitab, nuli maca sapa abdin ing kitab, fayaqulu moko nuli dawuh sapa Allah Ta'ala ma ing apa taro ningali sapa sira, fayaqulu moko dawuh sapa abdin ara ningali sapa ingsun hasanatin ing pira-pira kebagusan kasiratin kang akeh. Ini ki fayaqulu moko dawuh sapa abdin ara ningali sapa ingsun hasanatin ing pira-pira kebagusan kasiratan kang akeh. Kasiratan kang akeh, fayaqulu moko dawuh sapa Allah Ta'ala, hal nakosoh ono to kurang minha saking hasanating kasirah apa syai'un suwiji-wiji, fayaqulu moko nuli dawuh sapa abdin lah mboten, summa yadfa'u nuli aweh sapa Allah ilaihi maring abdin kitab sayyiatihi ing kitab pira-pira penggawe olone abdin, fayakra'uhu moko nuli maca sapa abdin ing kitab, fayaqulu moko dawuh sapa Allah Ta'ala ma ing apa taro ningali sapa sira ing ma, fayaqulu moko ngucap sapa abdin ara ningali sapa ingsun sayyiatin ing pira-pira penggawe ala kasiratan kang akeh, fayaqulu moko nuli dawuh sapa Allah Ta'ala ata'rifuha ana ta kenal sapa sira ing sayyiatin kasirah, fayaqulu moko nuli ngucap sapa abdin na'am nggih, fayaqulu moko nuli dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala hal zidah ana ta den tambahi alaika ing atase sira apa syai'un suwiji-wiji, fayaqulu moko nuli dawuh sapa abdin la mboten, summa yadfa'u nuli aweh sapa Allah ilaihi maring abdin ruk'atan ing kertas itu ki
Ruk'ah itu bidomir ra, maknanya kertas. Ada yang mengatakan sak lembar, ada mengatakan sak tambalan itu ki. Fayaqra'uha maka nuli maos atau maca sapa abdin ing ruk'ah. Fayaqulu maka nuli dawuh sapa Allah taala, ma ing apa taro ningali sapa sira. Fayaqulu maka nuli ngucap sapa abdin, aro ningali sapa ingsun hasanatin ing pira-pira kebagusan kasiratan kang akeh. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah taala ata'rifuha ana ta kenal sapa sira ing hasanatin. Fayaqulu maka nuli dawuh sapa abdin la boten. Fayaqulu maka nuli dawuh sapa Allah taala lahu maring abdin, hadza utawi ikilah hasanatin iku mimma setengah saking barang dolamu kah kang dolim sopon nas ing sira, wa aduka lan nglarakaken sopon nas ing sira, wa akhadu lan ngalap sopon nas malaka ing bondo sira, min ghairi ilmika saking tanpa oleh ngawruhi sira, min ghairi ilmika saking tanpa oleh ngawruhi sira. Hadis yang ke-27, yaitu diriwayatkan dari Ikrimah sebagai budaknya Imam Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma. Ikrimah mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ketika sudah tiba hari kiamat maka Allah akan menutupi antara satu hamba dengan manusia yang lainnya. Ketika Allah menutup hamba tersebut, lalu Allah memberikan buku catatan amal. Yang pertama yang akan diberi adalah catatan amal kebaikannya. Setelah diberikan kepada hamba tadi, akhirnya buku tadi dibaca oleh hamba yang menerima. Tanya akiban pengiran, mataro apa yang kamu lihat? Jawaban hamba saya macam nikah, kulah ma'ajeling nang buku nikah banyak syarat kebagusan. Hal naqasa minha syai'un, bebedah dari kebagusan kaki saya kurang dalam buku je. Pola beda saya lupain tak catat bi malaikat pula. Oh tak ada. Di sini tidak ada di situ Gusti Allah. Akhirnya kemudian Allah memberikan buku catatan amal buruknya. Setelah diterima ditanya lagi oleh Allah, apakah kamu menemukan amalan-amalan burukmu? Menemukan amalan-amalan burukmu itu ditambah ya pada baik baca cak ulaku saya rasa enggak kembali agak goreng aja aku. Tanya akiban Gusti Allah, apa yang kamu lihat dari amalan-amalan burukmu? Kula ajli ngaki tang buku catatan saya buruk ni kah? Cik bunjan Gusti tang kecubaan. Bek kenal kake? Tahu kapi kake kecubaan saya jadi ngaki kake? Engke Gusti kula oning kapi. Tade saya lopot sekali. Maka takak suku ni ya kula waning kenal ini. Akhirnya Allah memberikan satu lembaran baru. Ini lembaran tambahan. Bukan buku aslinya dia, bukan buku kebaikannya dan bukan buku keburukannya. Ini ada satu buku lagi. Berarti bonus ini.
diberikan kepada satu orang tadi, dibukalah buku itu, dibaca. Tanya akiban pangeran, apa sih jelinggake dari buku ya? Eka antum banyak cara amalan-amalan bagus dari kula, Gusti. Buk kenal lagi ke amalan itu? Kula tak kenal sekali. Jak bilen nang kosa amal dia. Mak muro-muro bodi catatan atas nama sengko, tapi engko itunya tak pernah ngelakonin. Apa yang malaikat kalau nyata? Ternyata jawab sareng Gusti Allah, hada mimma dolamuka wa aduka wa akhadu malaka min ghairi ilmik. Buku catatan kebaikan yang satu ini adalah bukumu yang didapat dari kedoliman manusia terhadap dirimu. Detilambuk selama odi etunya sampai dolimin ben manusia, sakit en ben manusia, hartana sampean kecok ben orang lain tanpa sepengetahuanmu, maka dibalik itu kamu diganjar oleh Gusti Allah paringin ganjaran yang tidak kamu ketahui. Melihat daripada hadis ini, hendaknya kita selaku al-mukmin gitu kudu cek gempang belis menedolimin orang lain. Artinya jalan alternatif untuk menyelamatkan kita dan untuk menjadikan kita orang yang beruntung nanti di yaumil qiyamah, yaitu hanya sabar. Men kita sabar edolimin orang, caleh orang, kecok bendena kita, harta kita, mal kita oleh seseorang, atau kita dighibah oleh seseorang, maka nanti pasti ada balasan tersendiri. Loh, pesta nanti kita di akhirat mendapat banyak pahala tanpa beramal di dunia. Gini badan benyaman kan? Ada saya kocak bonus diskon 80%. 80%. Masya Allah, nikah Masya Allah. Allah itu tidak ada sedikit dari kebaikan seorang hamba yang di situ disia-siakan gitu. Termasuk sabar hamba dalam nyonggo memikul beban kedoliman orang lain. Wa ala hadalan iku ingatasi ikilah hadis hikayatu Ibrahim ibni Adham. Kalau dimudafkan kenging hikayatu Ibrahim ibni Adham, utawi ceritane Ibrahim ibni Adham. Kana ono iku lahu kadue Ibrahim sapa isnani wong loro wa sab'una dan 70 abane abdan kaulane. Falamma tabah moko ing dalam semangsane taubat, moko ing dalam semangsane taubat sapa Ibrahim wa raja'alan bali sapa Ibrahim ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala, a'taquh moko merdekaaken sapa Ibrahim jami'ahum ing sekabehane napanya mana isnani wa sab'una itu. Summa inna wahidan nuli sak temene wong suwiji min haula'i kang saking samudayane mengkono-mengkono al-abid. Ini langsung min haula'il abidi kang saking samudayane mengkono-mengkono pira-pira kaula iku syaribah ngombe sapa wahid al-khamra ing khamr. Falakiyah nuli tetemu sapa wahid Ibrahim ing Ibrahim. Faqala nuli ngucap sapa wahid ya fulanu he fulan dullani nutuhna sapa sira ing ingsun ala baiti ngatasi omah ingsun. Qala jawab sapa Ibrahim bin Adham na'am nggih. Fadallahu nuli nutuhaken sapa Ibrahim ing wahid ila makbaratin maring kuburan siji minal makobirih kang saking pira-pira kuburan. Falamma ra'a maka ing dalam semangsane weruh sapa as-sakronu wong lanang kang mendem tadi.
ring laki si mabuk gila al maqabir ing pira-pira kuburan. Darabahu maka mukul sapa wahid ing Ibrahim darban kelawan pukulan syadidan kang banget. Wa qala lan ngucap sapa as-sukron atau as-sakron tadi. Wa qala lan ngucap sapa as-sakron kultu ngucap sapa ingsun dullani ala baiti ing lafad dullani ala baiti wa anta hale utawi sira iku tadulluni nuduhaken sapa sira ing ingsun ila magbaratin maring kuburan. Faqala nuli ngucap sapa Ibrahim. Faqala moko nuli ngucap sapa Ibrahim ya rasagu he wong kang kumprung wa ya qalilal akli lan he wong kang kiti akale hadal baitu tawi ikilah omah iku hakikatun omah sejati wasairuha utawi sekirene baitun al bait tadi iku majazun majaz iku majazun majaz fabada'a moko nuli ngawiti sapa wahidun atau sakron tadi bidarbi kelawan pukulan wa kana lan ono sapa wahidun iku yadribuh mukul sapa wahid bisauti kelawan cumeti wa kullama yadribu lan ing dalam semangsane mukul sapa wahid bisauti kelawan cumeti yakuluh moko dawuh sapa Ibrahimu Ibrahim ghafarah moko mugi-mugi ngapura sapa Allahu Gusti Allah lakah maring sira wa bainama lan ing dalam suci waktu huma utawi Ibrahim lan wahid itu iku kadzalika koyok mengkono-mengkono yadribu idja'ah tumadaan teko sapa rajulun wong lanang akharu kang meneh wa qala lan ngucap sapa rajul ya fulanu he fulan ma ing apa tasna'u agawe sapa sira tadribuh mukul sapa sira maulaka ing Gusti sira alladzi a'taqaka kang wis merdekaaken sapa maulaka ing sira wa kana lan ono apa kelakuan iku la yasmuru orang ngrasa iku la yasmuru orang ngrasa sapa ad-daribu wong kang mukul anna hada ing satemene ikilah al-madrub iku maulahu bendorone ad-darib gitu ki faqala moko nuli ngucap sapa wahid man iku sapa hada utawi ikilah al-madrub qala dawu sapa al-hadir wong kang hadir inna hada sak temene ikilah al-madrub iku maulaka bendoro sira al-mu'tiku kang merdekaaken rupane Ibrahim bin Adhamah Ibrahim bin Adham falamma alimah maka ing dalam semangsane weruh sapa wahid anna hada ing sak temene ikilah al-madrub iku mu'tikuhu wong kang merdekaaken wahid nazalah moko temurun sapa wahid an farasihi saking jarane wahid wa tadaroh lan gawe persaben atau nyuwun alasan atau gawe alasan sapa wahid ilaihi maring Ibrahim atau kenging maknain iktadaro ini lumrahnya di kitab udur itu bimaknal afu gitu nyuwun ngapura sapa wahid ilaihi maring Ibrahim wa qala lan dawu sapa Ibrahim qabil tu nerimo sapa ingsun laini muqabalahnya di sini wa afautuh lan ngapura sapa ingsun wa tajawaztu tegese ngapura sapa ingsun angka saking sira qala dawu sapa ad-daribu wong kang mukul ya maulaya duh bendoro ingsun kuntu ana sapa ingsun iku adribu kang mukul sapa ingsun ing sira mukul sapa ingsun ing sira wa udika lan nglarani sapa ingsun ing sira wa anta hale utawi sira iku tad'u ndonga sapa sira bidu'ain kalawan donga hasanin kang bagus wa taqululan ngucap sapa sira bi kulli darbatin kelawan saben-saben pukulan ngucap ghafarallahu laka ing lafat ghafarallahu lak ghafara muga mugi-mugi ngapura
sapa Allah Gusti Allah laka maring sira faqala moko ngucap sapa Ibrahim kaifa halih kaya apa la ad'u ora ndonga sapa ingsun atau ora ndongaaken sapa ingsun lakah maring sira doaan ing donga hasanan kang bagus wa anta halih utawi sira iku takunu ana sapa sira iku sababan dadi sebab li kadue ingsun ila dukhulil jannati maring mlebu swarga bidar bikah kelawan sabab oleh mukul sira iya ya ing ingsun wa adzaka lan oleh ngelarani sapa sira gini iki wa adzaka lan oleh ngelarani sapa sira. Jadi ini berdasarkan hadis Nabi tadi ada satu cerita, yaitu ceritanya Ibrahim bin Adham. Sampean semua sudah tahu dan sudah kenal Ibrahim bin Adham yang dicerita kemarin. Beliau itu bertemu dengan manuk gagak, burung gagak yang sedang membawa roti untuk keperluan orang yang terikat dalam hutan dalam kondisi sengsara, tidak bisa makan. Karena berangan-angan dengan itu semua, akhirnya Ibrahim ini langsung bertobat kepada Allah, abulih kepengiran. Lah ketika beliau itu tobat kepada Allah, maka semua budaknya beliau itu dimerdekakan. Terjumlah semuanya ada 72 budak. Resoki Sarah berarti Ibrahim ini. Semuanya dimerdekakan. Setelah dimerdekakan ada satu budak beliau, mantan budaknya gitu ki, yang di situ meminum khamr lalu ngefly, mabuk, dan bertemu Ibrahim, sayyidnya. Setelah bertemu Ibrahim, sang budak, mantan budak ini kurang ajar. Berkata kepada Ibrahim, ya fulan dullani ala baiti, fulan, denak, atraki engkau ketang bungkuh, itu ki. Tunjukkan saya ke rumah saya. Apa jawaban Ibrahim kepada mantan budaknya ini? Naam, oke, bikulah ya terakina. Ia terakiyongku, cuman tak ia terkecompon, ia terdemah ke kuburan. Ia terkekuburan. Melihat kejadian itu, marahlah yang mabuk tadi, sang mantan budak tadi. Akhirnya epokropok senyamana Ibrahim, padahal sayyidnya. Tereng kurang ajar cara, padan sampean keluar dari pondok, buk mabukan ketemuan ban kiai, nah perang koen ken, ayo antara kingko bungkok kiai, atau kakek siapa kecong, denak cong, kegian kau jaga cong misalkan. Atraki kau mayu bungkuh ya atraki ke kuburan terengnya pokro pokian pancen minta yon cebaki dan tereng aja. Ini juga sama, seorang pemabuk ini melakukan hal yang tidak sopan kepada sayyidnya, yaitu Ibrahim. Manglo senyaman pemabuk ini kepada Ibrahim, engkau kan lengocak ke kaki soro atraki ke bungkuh maknya terkekuburan. Apa dia bunda Ibrahim? Ya rasa gua ya qalilal akli, hei orang secelaka, orang sesekuni adalah ariyah kuburaniyah bungkon kaki secara hakikat bungkon kaki ria benirua men seekeningin kaki selama ini itu hanyalah rumah sebagai majas saja. Itu bukan rumahmu. Satu saat kamu akan meninggalkan rumah yang selama ini kalian tempati itu. Semua manusia itu akan kembali pada satu rumah ini, yaitu kuburan. Kita mareh abri kata-kata mutiara gitu, langsung tonjok boleh senyaman Ibrahim ini. Ini kurang ajar seharah gitu gitu. Tonjok popo senyaman Ibrahim menggunakan cumeti atau apa menjan bahasa makin pecot gitu ki. Ketika
Ibrahim nikah pecot iyer biar ben hamba ini, seorang yang mabuk tadi, Ibrahim itu melontarkan doa kebaikan untuk hamba tadi. Ada yang tak bersabar Ibrahim gitu ki. Sayyidnya yang dipukul, setiap dipukul oleh budak tadi, mantan tadi, itu beliau langsung mendoakan baik. Ya Allah, mantar mugi sepurah orang dia Gusti. Mentepak kesampean dak, Bu ayo keket sekali lah, jangan begitu. Kurang ajar pesabun kakek merdeka akiban kok sithik kurang ajar. Itu ndak. Ibrahim sekali tobat ke pengiran, semua karakternya yang buruk itu diganti dengan karakter yang indah. Saya sebelumnya belisan menganggap harta itu mewah, harta segalanya, kesombongan menjadi pakaiannya. Sekarang tawaduknya luar biasa setelah tobat. Pada satu waktu terjadi hal yang sama. Artinya Ibrahim itu etogolen depan sarang budaknya itu, mantan budaknya, pas ketemuan bendeng laki selain. Reng laki selain ini kak oning cuman Ibrahim itu ya Ibrahim, orang yang pernah memerdekakan orang yang mukul. Panglo bendeng laki selain ini kak, fulan, kakek macet kurang ajar kakek. Siapa sih tokol kakek je? Siapa ya? Jan fulan, jan semabu itu. Ajia orang saya pernah merdeka kaki ajia pinderan kaki dia maulahu itu adalah tuanmu, sayyidmu, orang yang pernah berbuat baik kepadamu hingga kamu sekarang menjadi orang yang merdeka. Akhirnya turun dari jalan orang semabu ini, kemudian atanya kepada Ibrahim bin Adham, ya maulaya kuntu adribuka wa udika wa anta tad'u bi du'ain hasanin. Wahai tang sayyid panjenengan ketika bi kula etokol ana panjenengan mak selalu adua ke pengiran mentermo ke kula nika esapora. Ara panjenengan mata ala ban ke kula. Apa jawaban Ibrahim ini? Ini yang perlu kita tiru. Khusus anak-anak santri yang di situ sering mendapat bulian dari teman yang lain. Dawuhna Ibrahim kepada mantan budak tadi, engki jong, sengkok nikah mak bisa adu aki bagus untuk sampean karena sampean itu menjadi sabab saya masuk surga. Kelaban sampean itu nokol sengkok, kelaban sampean nyakiin sengkok, maka secara otomatis tang genjeren sombeng apa tambahin ben genjerna sampean. Secara otomatis sampean nyombeng genjeren ke sengkok, tapi lebet tokolan riyah. Jadi sampean men leben ganjana sampean keselangkong gitu ki, matur kesok celok orang senyali dan kesok on serajia men bisa laku pak abidan boleh kurang mapan cale na kaki kesengko men tambah mapan kulu tambah mator keselangkong sesobung bersah gitu ki pasango wen orang jela ariyah menjadi pemicu saya masuk ke surganya Gusti Allah. Ya cek balas pesoan kan men dia saling sombongannya man. Sesitong pesuan, sesitong pesuan juga. Ya pas imbang tak bisa menang ya tak. Yang satunya tidak bisa kalah. Nanti sampean sama-sama dolim, yang satunya dolim sampean dolim. Yang sampean di situ madlum, satunya juga madlum, ya sama seimbang. Pun intinya ini yang bisa kita ambil, cek sampai ketika kita mendapatkan kedoliman dari orang lain, baik dari hal apapun berupa ucapan ataupun perbuatan ataupun ekspresi misalkan yang tidak mengenakan kita, kita langsung sesimpel itu dalam menyimpulkan. Artinya wah berarti menkotek kendain dia, kebajian dia, caler dia, engkau tak bisa udah itunya apa itu, engkau tak bisa bunga itunya tanpa
keindahan dari orang ini, tidak bisa demikian. Sampean mangken ya jarin ilmu, ya jarin ngaji, tojuna untuk supaya hidupmu semakin ke depan semakin indah dengan cara pikir para ulama. Memandang segala sesuatu dilihat dari hikmah yang tersirat di balik peristiwa itu. Men musibah ribarin berarti itu sampean elang, berarti tak kira susah men beri sakit sampean. Men sampean cale orang berarti kenjena sampean atam. Sehingga dengan berpikir demikian, tidak ada di situ kesusahan di hati, kegundahan di hati, dan juga kesengsaraan dalam hidup ini. Menghadapi segala macam cobaan-cobaan dan rintangan yang ada, gitu. Pon ini mantar mau kesetuju bisa ngelatih, bisa natah atih mulai mungkin, karena natah atih ini kan termasuk riyadah yang paling lama. Ini riyadah yang paling lama. Sedang-kadang banyak di situ menusah tuah orangnya, sepo orangnya, tapi atihnya kita bisa tertata. Ini kepesan tang guru, santri itu mulai dari pondok belajar nata ateh. Ateh ini kembali tertata, sampean berada dimanapun, maka sampean itu pas kelaban ciri-ciri al-mu'min secara sejati. Reng mukmin sejati itu orang yang idza wudi'a fi ayyi makanin nafa'. Ketika diletakkan di segala tempat, maka dia akan bermanfaat dan akan enak, akan nyaman hidupnya dimanapun tempatnya. Jika orang mukmin, dan ini harus kita pelajari, harus kita biasakan diri dari sekarang. Al-haditsus samin wal ishrun an Asma binti Umaisin al-Khasamiyah radhiyallahu ta'ala anha, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.